Azul a Dda Muḥend Saɛid, azul imsefliden n Kabylie News Télévision, ssarameɣ di talwit i tellam. Aql-aɣ s lferḥ d ameqqran ad d-nuɣal tikkelt nniḍen s tvidyut-agi. Yeɛni bac ad nehḍer cwiya ɣef temlilit-nni i turar terbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel di Talɣuɣa akked terbaɛt n Beskra, anda yeɛni timlilit teffeɣ s umɛadal, s yiwen iswi ar yiwen. Après titni n les penaltys akken arrêtés, et donc tikkelt nniḍen ruḥent snat tenqiḍin nniḍen di Tizi Uzzu. Akka. Lukan nessaram, yeɛni, lukan terbeḥ, au moins ad d-tili ciṭuḥ di le classement, lameɛna d wagi d ddabex. À part, yeɛni, le penalty-nni, acu awen-d-iniɣ, wala timlilit, yeɛni, JSK tura axir n Beskra, anda texdem tignatin lɛali. Lameɛna ddabex yugi ad ikcem ar daxel n les bois, mi d-tiren ad t-ṭṭfen, da acḥal ẓedmat illan, yugi ad ikcem, Allah ɣaleb, c'est dommage, bon. Yeɛni timlilit-agi n Beskra, enfin, timlilin n Beskra, toujours xeddment-aɣ-d uguren, ama di Tizi Uzzu, ama dihin ɣur-sen. Ṣafi, tura ma nexdem leḥsab, urarent sebɛa n temliliyin gar-asent, anda xemsa n temliliyin ffɣent s umɛadal, snat temliliyin terbeḥ-itent JSK, yiwet i terbeḥ, terbeḥ-itt ass n 18 di ɣuct 2019, di Tizi Uzzu terbeḥ JSK 3 yiswiyen ar 2. Akken kan, yeɛni, tkumaṣa Talɣuɣa 2019. Donc, le match n rrwaḥ akka i yeffeɣ. Le match tuɣal yeffeɣ 1 iswi ar 1. Akked rrbeḥ-nni terbeḥ daɣen JSK, ssmana iɛeddan, neɣ ddurt iɛeddan, di teqbuct n la Ligue, 2 iswiyen ar 0. Xemsa n temliliyin yeqqimen, ma d-nekkes snat-agi terbeḥ JSK, yeɛni ffɣent akk s umɛadal. Ffɣent akk 1 iswi ar 1, yeɛni d iswiyen ulac aṭas. Ulac aṭas, acḥal-agi ulac aṭas n yiswiyen, à part les sin yiswiyen n la Coupe de la Ligue i terbeḥ din di Beskra. Sinon, tella yiwet n temlilit en 2017, 2017, anda teffeɣ agi Tizi Uzzu 0-0, yeɛni 0 ar 0. Yeɛni d timliliyin, ma nmuqel à l'histoire, yeɛni, toujours xeddmeɣ-d uguren terbaɛt-agi n Beskra. Akka, d wagi d lqanun n ddabex. Tura ma d-nuɣal ar teqbuct n Tefriqt, neɣ l'équipe-agi n Coton Sport. Yuzzel wawal, ak qqaren des fois, wallah, ay atmaten ara wqen acu ad snulfun, toujours déclenchen une guerre psychologique, ur ẓriɣ ara. Akkagi, c'est un vice ɣur-sen, akkagi. Ma ur k-wten ara s l'arbitre, ad k-wten s wayen nniḍen. Ma tecfam akk timlilit-nni uqbel timlilit-agi, anda i k-d-senduraren di Tizi Uzzu, asmi xesren dagi 1-0. Andi à la dernière minute i d-usan. Ana qqar, yeffeɣ-d wawal ur d-ttasen ara, ulac le vol spécial, ulac tihin, ulac tagi. Tikkelt-agi daɣen, d ugur daɣen n temlilit anda tturaren, di Garoua, après di Yaoundé, après daɣen Yaoundé, ok, après daɣen Yaoundé, mačči di Yaoundé, di Garoua, le VAR dihin, place n wagi, la fédération sen texdem recours, tihin, tagi. Yeɛni c'est du cinéma, wallah, c'est du cinéma. Ẓriɣ, ur ttili temlilit, ur ttaken forfait, ur yelli. Timlilit ad tɛeddi normal, ad tt-leɛben di Yaoundé, ɣef ssaɛet i tprogrammi u kullec. U yamen nutni xeddmen akkagi bac, yeɛni, ad déstabilisen tarbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel. Ad tt-ihwa-yasen kan. Akken i k-yenna win, le vice-agi ɣran-t déjà, neɣra-t déjà, nessen-it. Yeɛni ma mačči s l'arbitre ad k-wten s wayen nniḍen. Et donc, ad sen-iniɣ ṣṣḥab-agi Coton Sport, arrêtez vos cinémas, s'il vous plaît, voilà, ur ttbaddiwet ara iman-nwen, tamara ur kent-terra ara. Aseggas-agi, ukni, acu le podium, yeɛni ad nehḍer ɣef le podium, c'est vrai que llant temlilin yettawexxer JSK. U yamen akkagi, donc, ad nǧer yiwet s yiwet, akken qqaren, timlilit s temlilit. Et donc, yeɛni, tigad agi ur sɛant ara azal, yeɛni, faut dire la vérité. Ukni acu ɣ-iceɣben, tceɣb-aɣ teqbuct n la Ligue akked teqbuct n Tefriqt, neɣ la CAF. Tigad agi. Et donc, ma d agla, newwi la Coupe de la Ligue, la Coupe de la CAF. Akken i k-yenna winna, d ayagi kan i d-yes. C'est-à-dire, c'est déjà beaucoup. C'est vrai que yenna-k winna bu snat bru yiwet. Ama nekkni, on va dire yiwet, ilaq ad tent-id-nawi snat, ilaq ad tent-neṭṭef i snat. Et donc, akkagi, ttimneɣ-as afud igerrzen i terbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel. Donc, ɣef déplacement-agi déplacé ar din, ar Coton Sport. Ncallah ad d-uɣalen s ugemmuḍ lɛali. Ncallah ad ɛeddin uḥric n taggara. Kagi meqqar ad iban ad uraren snat temlilin, uḥric n taggara. Yernu, akka wen-d-nniɣ toujours, Itri wis tmanya atan di tewwurt, d-isqerbub, donc yeqqim kan ad d-nefk tawwurt, ad d-ikcem. Yeẓra belli la JSK, c'est une équipe, yeɛni, yeẓra belli dans des moments am wigad-agi tessekcam iman-is. S wakka kent-id lxir lehna, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad wen-d-iniɣ ar tufat, ad tikkelt nniḍen ncallah.